Nou desann Central HID, nou depoz enn plint kont li, kont sa fos profile la, pou difamatoire. E anmemtan, sa foto ki li'nn servi la, sa personn la sonn mwa gramatin, dir mwa, pa li sa, be tel, tel non. E vwala, mo pou les zot avek dimoun la, ki la, ki kapav explik zot. E seki bann la inn fer, inn pran tou bann detay avek mwa, inn pran foto, inn pran le de kont, setadir kont ki finn kre sa polemik la, avek kont ki nou pe sispekte, koumadir, ki sa dimoun la sa, avek so non, avek so soz, e bann la pou fer enn lanket, pou fer le neseser o pli vit. Apre, bann la pou pas sa prosedir pou blok sa kont la, me selman li pran enn ti letan, e mo pa kone komie tan, e bann la pou fer sa. E mwa, si zame mo pe kone kisannla, mo pe met enn gro pourswiv lor li direkteman. Ofet, yer kan mo'nn pran, mo kone, mwa telman mo abitie avek bann, kouma sa, bann presion, sa pa akable mwa. To konpran, dan mo latet, mo dir, "E, bann la koz zot mem." Koumsa mo pe pans sa zafer la, me selman dernie ler, li pe vinn tro briyar. Mwa, mo problem, kouma mo fami, koumadir, net fatige. Mwa, epi, kouma ou finn aprann sa nouvel la? Mwa, savedir 4h30 di matin, mo kamarad pe res sonn mwa, mo pa pe pran. Sone, sone mem, mo pran telefonn la, dir mwa, "E, to pe gete ki pe deroule lor twa?" Mo dir li, "Aret zwe." Li dir mwa, "Pe zwe ar twa, gete ki bann la inn fer ar twa." Pran telefonn, li koupe, mo gete, res sonn mwa. Li dir mwa, "Get bann dimoun kouma pe maltret twa. Ki to pe koze pou Boys Ini, enn bann zafer pou sa kat garson la." Lerla mo dir li, mwa, mo dir li, mo bien ar Boys, zame mo fer enn zafer parey. Vi ki mo pa konn tou dimoun ladan, mo konn Nathan, mo konn Thierry. Lerla mo dir non, koumans latet fatige, mo dir non, ki pou fer la? Tou dimoun pe eklat telefonn la, dimoun pe mem vinn get mwa devan laport, 5h30 di matin, tou la. Mo pa sorti. Lerla mo al kot mo kouzinn, ler mo al kot mo kouzinn, mo dir non, bizin gagn Boy. Vremem, sone, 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 li pa pran. Finalman, mo resi zwenn ar li. Lerla mo dir li, ki mo pou fer? Li dir mwa, to kone, 10h30. Wi. 10h30, nou pou zwenn, nou al fer seki bizin fer. Me mo pa gagn konpran kifer sa bann dimoun la pran mo foto pou fer bann zafer parey. E pe koz bann nies, mo de nies, mo pena de nies, mo ena enn sel nies. Sipozeman, ki bann la inn fer ar mo bann nies. Me bann la zame inn fer nanye ar mo bann nies. Nou viv kouma enn fami. Pena mo a dir, pa kone. Bien, bien, li pa, anfin, pa kone mem ki pou dir. Pa gagn konpran. Kifer zot inn fer sa, ki ena deryer la, si enn vanzans. Pa gagn konpran ki zot rod fer. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.